iyi si muri kureba yoretswe n'ikintu abantu bakunda benshi cyari cyaragenewe abacakara cyane cyane nko mu gihugu cyitwa Guadeloupe cyitwa isukari. Yani dunia mnayoiona imeangamizwa na kitu kilichokuwa kimeandaliwa watumwa kinachoitwa sukari. Sukari mvuze ntabwo mvuze ngo ibiryoherera byose. Sijazungumzia vitu vyote vilivyo na utamu. Uko ibiryoherera byose bifite amazina bitandukanije. Yani vile vitamu vina majina tofauti. Hari ibyo bita lactose ni ibintu biva mu mata ariko biryoherera. Kuna vitu vinavyoitwa lactose ni vitu vinavyotokana na maziwa. Hari ibyo bita malactose ni ibintu biryoherera bivuye mu buki. Kuna vingine vinavyoitwa malactose ni vitu vilivyo vitamu kutoka kwenye asali. Hari byinshi ntabwo nyeshaka kuyonge ahubwo ndashaka kujya mu cyo bise saccharose ni ibintu biryohera ariko bivuye mu isukari mvaruganda. Kuna vingine vinavyoitwa saccharose ni vitu vitamu vinavyotokana na sukari ya viwandani. Abamenyi bavuza ababikoresha babyita inzira ndwi. Wana science walipozungumza watu wanavyovitumia waliviita njia 7. Bavuze ngo icyambere isukari ni inshuti mbi. Moja, sukari ni rafiki muongo mbaya. Inshuti mbi zibaho? Je, marafiki wabaya wapo au? Inama ye mbese yakungura? Ushauri wa rafiki mbaya unaweza kukujengea? Icyo ni icyambere isukari ni inshuti mbi. Yaani moja, sukari ni rafiki mbaya. Cya kabiri bahise icyo bita drogue douce ni ikiyobyabwenge ariko kiryohereye. Pili, sukari ni kileo lakini chenye amani. Gatatu, volere de calcium ni umujura winjira mu muntu ukamwiba calcium. Tatu, sukari ni mwizi anayepora calcium. Kandi calcium muri kureba na calcium mwilini itera umuntu gusinzira neza. Binamfanya mtu apate usingizi. Igatuma menyo n'amagufa bikomera. Hufanya meno na mifupa kukua na kuwa na umuntu umutima utera neza. Calcium ndiyo inayofanya moyo kupiga kwa mwendo mzuri. Iri mu bintu bihura nibyo bita ubutare yarangiza umuntu akagira igikuriro. Calcium ikiunganishwa na iron inamfanya mtu yani madini ya chuma inamfanya mtu mtoto aweze kukua. No ni sukari. Sukari sasa ni umujura kabuhariwe. Ni mwizi sugu. Harawaje bita mu Gifaransa ngo ni volere qualifié. Ni mwizi sugu. None akaba ari umuhanga wo kukwiba. Yani ni mtaalamu katika kuburya ashobora no kukwiba kandi ukamuherekeza. Yani si ajabu anapora mali yako na unamsindikiza. Ndetse ukanamushima. Na unamshukuru kabisa. Ukazamwitura. Na unamzawadia. Ni umuntu wagukora mu mufuka na anaweza kaingiza mkono mu mfuka wako. Agahereza undi, anampa mwingine, yarangiza bikagenda. Yani mali yake inakwenda kabisa. Wajya kwikora mu mfuka. Unapo gusa mfukoni udigakubita ku macuketi baranyibye. Yani unasema eti wametoa vitu vyangu. Atirahira. Sukari ndana kuuliza ni kweli? Ubwo ni wao ndukwibye ni wo bita volere qualifié. Yani huyo ndiye mwizi sugu. Yarangiza ati barakwibye. Kweli wametoa vitu vyako? Nani atachukua? Wajanye nkangahe? Ngapi wamechukua? Ibihumbi 100. Yani wamechukua raki yote kabisa. None wari gutaha he? Ni wapi kuna kwenda? Nari gutaha narindi Kigali nari gutaha Gisenyi. Yani nilikuwa hapa jijini Kigali nilikuwa naenda Gisenyi. Nuko ubuye nyine ni ryarashe. Basi vumilieni basi hamna kingine. Ufata 5. Hebu nikuzawadie nikusaidie na 5000. Nise kutari urare muri Nyabugogo. Mbona utalala hapa kwenye stendi ya Nyabugogo? Basi urugendo bwiza. Safari njema. Ubwimani zaguhibindi. Mungu atakuzawadia mengine. Kumbe huyo ndiye mwizi. Uwo niwe bita volere qualifié. Huyo ndiye anayeitwa mwizi sugu. Ni umuhanga mu bujura. Yani mtaalamu katika wizi. Kuburyo ashobora guhinduka n'inshuti yabo yibye. Anageuka kuwa rafiki wa wale watukulia mali. Isukari ni umujura kabuhariwe. Sukari ndivyo alivyo. Kuburyo ari inshuti yabo yiba. Yani ni rafiki wa wala nao wapora mali zao. Abantu birirwa bayibyina. Watu wanaimba sukari. Kandi baryamishe mu ngo zabo. Na ndili wafanye walale kwenye vitanda vya wagonjwa. 4. Ami intime de la vanité. Isukari ni inshuti ya mbere magara y'ubwirasi. Sukari ni rafiki wa kwanza wa kiburi na kujivuna. Niyo turukubanyuza mu amaso nkuko nguko. Tunapoangalia jinsi mlivyo, uravuga utubwo uyu nubwo yaretse yo kuminjira mu gikosi ariko akashinti kaviwe niyo mpamvu yambaye ubusa. Unamuona mtu hata kama ameacha hii sukari ya kuweka kwenye kikombe cha uji, lakini namuona hizi juisi za unga analamba kabisa na yarangiza ni inshuti kabuhariwe. Ndio maana anatembea uchi, anaanika matako. Ni inshuti kabuhariwe y'ubwirasi. Ni rafiki wa kwanza wa kiburi na kujivuna. 5.
source de gaspillage, ni isoko yo gusesagura. Sukari chanzo cha kutapanya. Kubitewe nuko abayinywa batagira bei ya mbere, Watu wanaokula sukari kwa sababu ya kukosa vitamini B1, ngo barebe hirya iyo uko baramutse, ili waangalie, watazame kwa mbali na jinsi walivyo. baburi icyo bita discernement, bakabura ubushishozi. Hawana utambuzi. Abari agasaza kakabona kazakomeza kuba agasaza gusa. Yani mtu mzee hivi na upaa, lakini anafikiri kwamba ataendelea kuwa kijana. Akaba ari umusore agakomeza